Oh, sama Sang Mahadewa. Mangké Mahabharata carita kawan Ida Sri Begawan Kresna Dwipayana Wihasa. Wadi, wadi. Matur Raja Sri Kangsa. Rawan kapatihané muni kala sangké sawari wénten kanan gokula. Lumrah. Waduh, minta urip, minta urip kaya teki sangkangnya. Wari wawu samangkana yata, mocara pusira Sri Matura Raja. Wah. Kalia. Cai raksasa Kalia. Dong sada. Cai bakal tunduk. Wah, pening manira. Raja di raja, ratu di ratu, Kangsa, iya, iya, teki mangana. Menggigil. Yén sing cai nyak bakal kemu. Ngepuk. Gumin iya Sang Kresna di jagat Gokula. Yén sing sida buat cai ngamatiang Kresna, cai bakal mati Kalia. Makanya apa? Warahakna, warahakna lawan iya teki Sang Prabu Kangsa. Ayo, sama kanu ati anu matur sira Sang Prabu. Aduh. Singgih, singgih maneka. Ratu Déwa Agung Sang Prabu Kangsa, Palungguh Cokor. Oh iya, yéning sakadi punika pawacanan Palungguh Ratu titiang, sumanggup pacang menika makagebug. Keguminipun Sang Kresna, jaga madaman satru Palungguh Ratu ipun Sang Kresna. Nggih, titiang jaga mamargi menika ka jagat Gokula Ratu. Wah. Yén mangkana, ayo nane parian. Caritana. Mangké maripun kali kanang Gokula. berhari-hari di masa kecilnya di bawah asuhan Yasoda dan Nanda. Desa Gokula merupakan desa yang sangat indah, asri, penuh dengan tetamanan yang indah, bunga-bunga mekaran, terlihat sangat elok, membuat hati terpana. Jadi, titiang desa, iring-iring Gokula. Wénten Ida Sang Prabu Kresna ri sadakala Ida alit maliang-liang sareng timpal-timpalipun irika ring telenging wana. Aduh, beli, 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 jebdilan, beli, kéngkén beli, nah. To I Rada, I Rada surunga, to I Lalita surunga, adi yang sing surung beli, adi beli. Ah, Nyoman Kebong saté kan. Apin bungkuran beli cenik, tapi beli kuat. Saté kan jadi tintin beli, Nyoman jadi. Mai, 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 pakai tintin. Sing ngidang beli awak jebdilan kéné. Oh, paling lo jadi jangan tintin dia. Ayo, sini, ulung, sini. Nah, orin iya beli to, no. Ma, lah kaden beli depan umum Nyoman nintin beli nak muani nintin nak lo malah ada ulung. Eh, beli. Nah, sini. Itu beli lagi itu. Nah, walaupun yang beli jebdilan, tapi ini cenik. Mungil, kalau mungil. Tetapi cintaku sangat besar seperti bola dunia. Ah, begitu ya. Ah, beli bisa masih. Mana? Yang mana uang? Beli matemu ajak Nyoman, beli sing kena nganggon alas kaki, sing kok. Eh, kenapa apa beli? Tawang, tawang Nyoman alasannya. Apa alasannya beli? Karena kamulah alasanku untuk melangkah lagi. Asik. Baper ya beli ya. Beli juga ya. Tahu nggak perbedaannya beli dengan jam 12? Perbedaan beli dan jam 12? Ya. Iya, jam 12, eh? Iya, jam 12 itu kesiangan. Oh, yang beli? Kalau beli kesayangan. Aduh, beda gitu. Nah, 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 gini. Ah, di balik-balik apa kerja? Ini jam ini mapan diraga dadi panganggon. Sudah mah diraga mulu sing ada ngadit pada. Oh, sampi Bang Amah. Ini patut di pemimpin ngalih tetuladan. Sakit tuh, beli. Di panganggon ini patut di pemimpin ngalih tetuladan. Iya, diraga dadi panganggon, dia pun sing kena nasi ke walau yang sampi ini maan padangan yang maan padangan yang lane ngeluar kan. Udah pasang dia sapi, raga kadung sing kena apa sing kengkeng. Eh, bener saja tuh, beli. Oh. Nah, semoga itu Ya, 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 ya. Ada yang mau ditolong, ya, itu kita beli. Oh, ya, sudah, sudah, sudah. Aduh, iya. Sang Raden Kesawa, Ratan Raduane. Sampun kawisata ring jagat Guru. Raksasa. Aduh, sama kena atian mau cara posisi sedikit sawa. Nah, timpal-timpal tiang pada makejang. Pasawitran titiang I Déwa Ajeng makejang. Né jani kéné. Mapan suba pada maya galah, swadarman iraga mula matetulung tekén Maya Rama. Iraga dadi pangangon patut iraga matetulung. Mapelayanan masih paman. Déwala magaé masih pan pada mai. Jalan. Mapan suba pada maya galah, timpal-timpal pada makejang. Jalan madagdag. Lakar kemu ka delenging wana ngalih kadi madan padang. Saja, saja. Jalan-jalan, dab-dabang, dab-dabang, jadi tulung pada kali padang. Ah, Bang Ida, Bang Ida, Bang Ida, Bang Ida, Bang. Ah, ih, lu kan marah susu nih. Eh, lo. Ah, aduh, aduh. Kéngkén beli, kéngkén beli jendela, kéngkén beli. Ah, beras kayak susu nih. Wih, beras susu, beras susu. Kéngkén maksud beli nih. Susu, beras, susu apa tuh beras? Susu sapi apa susu tiang nih? Ah, susu sapi nih. Kéwala yang susu lu, Bang, lu mana? Eh, aja. Eh, sing tadi kéto, oh, tas nih. Asik, asik, tadi asik, baik, baik, baik. Jangan sing suap, ada nih tenang beli. Oh, gitu. Ada, ini beli sing apa-apa begini. Nak biasa nih nak ngabo arén, ya ngabo kendi, ya. Ini beli sing apa-apa, cek apa butuh lu kan, baik, oke. Apa butuh, mesti apa butuh itu, jangan cuma, ya. Nah, apa sih, apa ada budbud padangnya, budbud padangnya. Kita di paling yang makejang. Ini jangan, jangan. Yang ada budbud padangnya, budbud. Oh, ini sudah kursi, ya. Antian sira Sri Kresna, pipraya lila cita lawan ikanang. Pasawitranira prasama. Nah, di balik-balik yang makejang, kang wang malu mundur gaé. Né jani pang pada misi jalan jani mapelayanan. Ah, nah, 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 nah. Eh, mai, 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 di balik-balik makejang. Mapelayanan, mapelayanan. Mapelayanan apa nih? Pelayanan apa nih? Pelayanan apa? Ah, di balik-balik. Pasawitran tiang makejang jani raga lakar mapelayanan maguak-guakan. Iki rasane. Ah, nyak, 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 seru, seru, Krisna, seru. Ah, ayo, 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 alih ruang, alih ruang, alih ruang, alih ruang. Ayo, ayo, alih ruang. Wong pingpang, ayo, Bang. Ah, ya, ayo, ya, kena. Ah, ngalih, ngalih, ngalih. Nah, sing ikan dia pemenang jadi, awas tuh, dibeli jendela tuh kebakar jadi jendela. Nah, jadi mulai nah. Satu, dua, tiga. Melang, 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 pasti makan, boleh, boleh. Ah, jangan makan dulu. Baik, baik, baik. Aduh, jangan makan. Ah, jadi, boyong dua ini, boyong dua ini. Jadi, kebakar. Nah, saya bawa satu bakar, pemirsa, jadi. Nah, satu, dua, tiga. Nah, ini bakar. Nah, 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 bakar. Paling Pak, paling Pak. Ini rana ulung, ini rana ulung, ya. Aduh. Cai, cedera. Makan ya, ya, kamu ketukar ya, Muna. Aduh, aduh, Sang Prabu Kresna titiang jago ngambilan ya. Nggih, nggih. Mai, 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 ya, mai, ya, Bang, ya, rada, mai, sebenarnya ulung, ya, mai, mai, mai. Mai, ya. Sakit, Krisna. Sing kéngkén rada. Mai, mai, bangun, bangun. Sing lakar kéngkén, mai, bangun jadian. Ori sada kusira ngambil dari kanang, wiri wentali kanang, dalam itu mati. Nah. Suba kedi. Iraga mak iya sendiri dulu. Dahar malu, dahar malu, sing mati mak iya ya. Apa sira sampai saja? Ayo, Beli, mati ya. Step, step di palénan. Ini cedélan kok mati ya, Beli, baik. Ontion senike sawa angamet kadén kanang kowe. Sini wa pajana pangastuti nira lemihat kadén kanang kowe kana. Uisia ri tengahi. Ih, mirip iya kéné ané magawe uisia timpal-timpal makejang pada buka. Sing jada lén. Wiwit sangkaning yéh uli teka, yéh muna ané ngadanayang unduk kuwi. Ori usa makan wajah. Di balik pada makejang. Ya, cai-cai makejang sebenarnya saya. Nah, duduk berjalan gelah ilakan kemu. Ngungsi tukad yéh muna ngalih. Ané mahawinan tukad yéh muna né yéh terjemahkan ané madan misi jalan. Duduk berjalan manira. Titiang ini, titiang ini. Ananira sira, sang kaliya sada kalanira. Ana warga atri kanang wisia. Tukad Yamuna sebelumnya merupakan tukad yang sangat bersih. Sebagai air suci, sumber mata air yang dimanfaatkan oleh masyarakat Desa Gokula. Namun, kini terombang-ambing, tercemar, rusak, racun, sampah, limbah plastik berserakan, pencemaran lingkungan, seolah sungai yang penuh dengan racun yang dapat membunuh segala makhluk yang ada di Desa Gokula. Waduh, sama kali ada para kusina sangkali mari wonten kanang sore kowe. Waduh. Awit desa, desa, desa. Oh. Di kanang wisia. Kalian nista damar yupanda. Cai kalian anak ibu ini. Ane ngawe cemar tukad Yamunané. Ginawe kena bos me putus kanan kanan sarwa parani wonten di kanan tukad Yamuna. Ngai sahananing jatma pada ane minem uwe tukad Yamunané. Yen mengkene kunang polah tetan pariwangde, pecah kita deh mulun kayuman. Ora sama kana ojang posira sang kaliya. Ora dadi. Sawa. Oh. Weh, dong cai madan Kresna. Begitu kedir sang kaliya. Nulis jeneng cainé. Dong kaden wakin nyen anak madan Kresna, cai madan Kresna. Kekene jeneng cai manusa jeneng bocil kalagata. Wong cilik cai. Dadi begitu metakon sang kaliya. Dadi ida Sang Maha Prabu Betara Kangsa dadi genap takut dengan jelema jenik cai-cai. Belah cara munyin cainé. Tetujon di kaliya ngawe cemar tukad Yamuna tu sing ada mula lakar ngalih cai. Ne mangke tan urangan pedah kita dihingong. Kepangan kita kaya mangke. Sama kan ada yang mau takut sih sangke sau. Gede. Mangkana juga puas sira sakit sawah. Aduh, karena menati Wisnu puas. Mangkin tunas titiang ring Ratu Dané Krama, utamané puniki pecalang lan sekaa truna, mangda ngamargiang puniki ngawanan alon-alon puniki. Pamargi ngawanan puniki ring pecalang mangda mrumbu. Indik kabel taler dumadak pamargi puniki lampir karya antar kinten. Tunas titiang puniki mangda nénten wénten masalah puniki. Wénten semeton sami puniki. Ring sampun liwat puniki, krama istri kakak kayun bakti. Durusang ngamargiang ring. Nah.